Jonas. Ibrahim. Arish agus tá sé seo ráite gom Hannah tá sé ráite gom Ró Vinnick. Níl iirecht ó héad na Gaeilge, níl aníirecht ó héad na Gaeilge sásúil go fóil. Ní hé go bhfuilm a lorug líofacht ó aon duine. Ní hé go bhfuilm a géirí gomach duine, gach duine, crín ceart. Tá me i géirí gonéin faoi iirecht tríd an lá. Now, hánig cúpla duine cúmsa chur ceistir an caiine me disco arsúil. Má tá daoine ag lorug disco, caiith siad feabhs mór a chur úsáid na Gaeilge. Se, is bhfuil clúbaráiste. Agus package snack. Craig Cooley. Agus fruit pasties. Sedona. Octo. Agus. No, come on. Kiwi agus. Malaman Twirla, call him Ashbele. Kiwi Renee won an seo high pigeon. Fresher. No control. What long Camille August. August Mistress. Din she's in law, have been a good sir in Shaw Clash Well, Darm Gulur Madden, Team Belower Three Shock, Dogs on Shin Bean and Brickfast Dogging, Oxon Tim, Hignorang and Oxbin Sus again, Oxon Shin Rang and Fresh and Oxbin She's Kama, Oxfolian to along give that Oxon Shin, Timmy Jualia, Igor on Dinair, Oxon Shin, being Tom, Sergin, Oxon Shin, Timmy Jurash, Kanu, August, the Clicky, Oxon Shin Rash, Dunan Tay, Oxon Shin Rash, Conan, Kelly, Vishne. Agus a colleague and shit. Well. Weren't they? Sha. Didn't she so wrong go on if in the Gutinish Vision Moon Tour? Could a Harley in her deuce? Well, being kind of Captain Agus and Bullmeach like Breher Agus Ruddy Marshin Agus and Grammar Agus on Shin being Clehy Agin Xule fair fucking of fair cash Agus being she them
Agus bhfuil na rang na fada a gúmparáid leis na rang na bhína go ar scoil. nó tá sí bhd níos fear mar tá tú ag fólam agus bíon crack go freisin agus tá sí bhd níos fear ná. Agus tá múntóir níos éasca. Bhil tá sí bhd níos fear An gapan tú na scoil de gaige dul a bheos. ó sé bhd níos fear mar fáin tú chuin tú snás agus bíon sé bhd níos fear. Cad fi na chalíní is an gúsa an daithní na chalíní le. Tá sí ceartú. Tá si ceartlóir ach níl si gohúntaach an rih? Níl. Cén fá? Mar dus níl sí húteach. Níl si gohúntaach? Níl. Níl éon sport anta? Tá pí beag sport. Tá pí beag. Cad fi na chalíní sa rang? Chun stá na chalíní sa rang? Níl sí dará. Níl si an bháin éair? No? Cén fá? Mar dus níl sí dará. Níl si an bhá. Agus an mín si ag caint sa rang nó i chuiristeach na búca lí go cad a bhíon ar siúlacha? Bíl sí ag coit. An támar fad? Áiste. Agus an mín an múntóir ag tuairtamach? Ní. Ag beag sí bhí sí ag tuairtamach in na búclaí. Dí mín si tuairtamach dos na búca lí? Cén fá? Mar thwat leis na cáilín. Des will on it was talk. Man Des and Taragulair his shoebox screen leather. He doesn't trust the bank tonight. Le costume Adrian Loafer. Gachsan le céile céhar sa rís agus nádarú Des agus ar mar at 1 2 3 shots for being fun Come on, you show us art.
tú baine nuairán don éon beag jo sé bás. Ní fé le ag isce gan bhar óir agus rudí mar péisina sin worms agus insects beaga do thuirtó. A cain siad bheith gearasús beag bíad a chur fad. Cíisih fud na haint an seo, éon áit mín na daine den na rounds, na cóirthaí seo. No, fein siad písa cloch agus duine siad cóir a crisise an tamar fad. So tá sé sin ar fud na haint agus daine a gríomh le fad dóireacht. Now, com eile sin, tuair sé faoi dara an stiff seo, na cloch a bána seo, sais quartzite a town. Agus tá sais pisio ó gán, dat mar hagan tú ar písa den cloch seo. Cum a cé có beag, mar tá sé fiú có beag le sin. Tú tucail dé chamad faoi solas na gréine. Agus éúsáid mar ornádíocht mar écinn sin seo tá bar an fall ar fad clúdathe leis na cloch a bána. So tuair sé faoi dara bhfuil sé ar fud an falla seo. Agus tá sé cotíonnta le feiscint in annacuid tithe ag annacuid tithe timp na háte seo. Mar derm tá rud éigent, níl mumláin cinnte mé féin tá rud éigent ar le buint leis an quartzite nó an cloch bán seo.